Są z Lublina, ale jak się okazuje, Gwara Śląska nie jest im obca i świetnie odnajdują się wśród śląskiej publiczności. Kabaret Smile wystąpił w Jankowicach w gminie Świerklany w powiecie rybnickim. W skeczach nie zabrakło śląskich akcentów, a publiczność miała ubaw po pachy. Impreza z kabaretem i zespołem Baciary w rolach głównych była podsumowaniem projektu, który był realizowany w gminie Świerklany. Kabaret Smile wystąpił przy jankowickim Gokirze, a że nazwa zobowiązuje, śmiechu było co niemiara. Mają poczucie humoru jak najbardziej, w ogóle tak Ślązacy tak według nas są takimi otwartymi ludźmi, bardzo ciepłymi, bardzo lubimy tu wracać. A w dodatku nie są z cukru. To jest po prostu argagamedon, jak to mówi Bożenka. Lało, padało, a oni się stawili gotowi na zabawę. Pomimo warunków atmosferycznych trudno przepuścić taką okazję. Podczas festynu był akcent śląski, nie zabrakło też jednak zabawy na góralską nutę. Na scenie wystąpił zespół folklorystyczny Baciary. Podczas festynu nie zabrakło też lokalnych akcentów. Na scenie wystąpił zespół Paulinki, obchodzący w tym roku jubileusz 25-lecia. Można też było wrzucić coś na ząb i to nie byle co, bo smakołyki od samych gospodyń wiejskich z terenu gminy Świerklany. Integracja gra oczywiście ogromną rolę tutaj z mieszkańcami. Integrujemy się na każdym naszym festynie. Mamy tutaj jeszcze gości z Czech, akurat zaprzyjaźniona gmina, więc myślę, że impreza godna podziwu. I tylko jednego żal. W gminie Świerklany lato zostało już po żegnane. Całe szczęście, te kalendarzowe nadal trwa. Miłość. I teraz już ja? Nie, jeszcze nie. Dlaczego? No bo słyszałem cudowny.